แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมในรายการ PR4 ตอนนี้อยู่กันในเกม Reshade 2 พาร์ทที่11ละวันนี้ผมจะมากวาดล้างพวกมนุษย์กินคนกันนะครับในเมืองใกล้ๆกับเมืองแอนเนสเบิร์กนะฮะใกล้ๆกับเมืองแอนเนสเบิร์กตรงพิกัดแถวๆนี้โอเคใครจะสามารถมาได้ก็มาได้นะฮะตามนั้นเลยโอเคอาวุธพร้อมนะไนเคสเตอร์รีพิเตอร์ปืนลูกโม่ที่รัวที่สุดที่จะหาได้พร้อมกับมีดหน่อยค่อยๆลอบเข้าไปฮะงานนี้อย่าให้พวกมันเห็นรู้ได้ไงมันล้มหน้าล้มหลังไปหมดเลยนี่รถโว้ไปอย่าเข้าใกล้นะโอเครีโหลดให้พร้อมปืนคู่ด้วยตัวนี้ขึ้นเขาเอาไปสกิดนิดเดียวอีกเหรอเอาไปอีกเรียบร้อยรีโหลดโอเคย้ายตำแหน่งก่อนอะไรนะไม่ไปกินเอาไปโอเคโอเคเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินเอาลูกซองไปกินอีกโอ้ไปนะโอเคกินได้เพิ่มเติมแป๊บอันนี้รีโหลดโอ้ไม่ทันละหรือว่าพวกโจรวะแต่เห็นจับคนมาถลกน้ำไปเป็นก็น่าจะเป็นพวกไม่รู้กินคนละฮะอยู่ไหนฮัลโหลสองตัวนั่นไงตัวแบบที่มันบอกงั้นมาเป็นพวกเลยไม่ได้มีแค่สองโอ้ยครบเบอร์ก่อนหมดยังโอเคเอาครับไหนดูซิมีอะไรให้รูทบ้างเอ่ยโอเคครับก็หมดเท่านี้แหละฮะผมมาเพื่อสิ่งนี้น้ำยานี้เลยจะช่วยเพิ่มลิมิตของหลอดเดดไอมีประโยชน์สุดๆโอเคจากพาร์ทที่แล้วเราทำการเรียกว่าอะไรนะเรามาค้นหาแหล่งกบดานใหม่เพื่อที่จะซ่อนตัวจากพวกอะไรหน้าพวกที่บอกเรื่องการปล้นรถไฟของเราฮะในช่วงมันน่าจะเป็นพาร์ท 1มั้งไม่ก็พาร์ท 2เนี่ยเอาละทีนี้เราได้ที่กบดานใหม่แล้วโอเคเซฟแป๊บอะไรนี่แจ็คมีอะไรเหรอ
ผมไม่รู้นะว่าผมไปแวะอะไรบ้างผมจำไม่ค่อยได้แต่ก็ขอไปหาแจ็คก่อนแล้วกันฮะเอาละแจ็คหลานเอ้ยลุงอาเธอร์มาแล้ว You gonna get up? What, Huh? Arthur? อ๋อผมจะได้ผมไปหาหนังสือนิทานมาให้ Killing me even when I'm asleep now? โอเคหวัดดีแจ็คผมไปหาหนังสือนิทานมาให้แจ็คฮะประมาณนั้นเลยมันเป็นหนังสือที่ร้องขอไว้จากพาร์ทที่แล้วฮะ Don't go too close to the water here, Jack. อือฮึ Good boy. โอเคทุกคนน่าจะเพิ่งตื่นกันละทำไมหลอดเดดไอเราไม่เต็มนี่ต้องหาอะไรกินซะหน่อยละเอาละซดเหล้าสักนิดหรือยาชูกำลังก็ไม่แน่ใจเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับลุยภารกิจต่อไปเอาละดัชเราหาที่กบดานใหม่เรียบร้อยแล้วแต่ไม่รู้จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนมีแผนอะไรอีกไหมดัชผู้นำของเรา How you doing, old friend? เป็นไงบ้างเพื่อนยะก็อย่างดี Funny. นี่มันตลกเหลือเกินที่เราลงมาลงเอยกันที่นี่ My daddy died. พอฉันตายในสนามรบที่เป็นซิวเนียต่อสู้กันอย่างหนัก Many times. หลายครั้งแล้วล่ะที่เล่าให้ฟังเนี่ยฉันรู้ว่านายรำคาญเรื่องนี้อาเธอร์ผมรู้สึกกังวลมากกว่าที่เราจะสูญเสียเรามีเป้าหมายยิ่งใหญ่นะอาเธอร์เราพยายามสร้างสังคมที่มีความเมตตาความจริงใจให้ดีกว่าและแน่นอนมันต้องมีการสูญเสียแต่ว่าพวกเราเป็นขโมยหัวขโมยด้วยเราคือผู้นักล่าเราตามล่าความฝันโอเคเรามีวันใหม่ที่สดใส Old Hosea says that there's a creek around here. I reckon it's full of fish. เอาล่ะดัชจะพาเราไปไหนนะHey, old girl, come on down here. Why don't you show us this creek you've been pissing in? Hey, you don't look too rosy, old friend. I thought this warmer weather would... My days are looking good along. วันนั้นสดใสที่ผ่านไปไม่นานแล้วดัช Always green crushing and... เอาล่ะขึ้นมากันเลยฮะ Come on, Hosea. Let's go fish. All right, gentlemen, let me show you how it's done. ขออนุญาตเร่งเสียงนะฮะโอเคประมาณนี้ตามโฮเซไป Passing you. Okay, go. ไปกันเลยโฮเซจะพาเราไปไหนนี่ Why don't we just fish here? ทำไมเราไม่ตกปลากันที่นี่อะทะเลสาบอยู่ใกล้ๆเพราะฉันอยากออกไปสู่อากาศซะหน่อยกับการคู่ใจด้วย There was us. The curious couple and their unruly son. It feels good here. You did well finding that. อ๋ออยากออกไปสู่อากาศประมาณนั้นแหละฮะ More Charles than me. It's like I can breathe again, thick and soupy as this air is. Might even do your whistling pipes some good, Hosea. I was once in this country with Bessie. Ah, feels like a lifetime อ๋อ ago. รู้สึกเหมือนได้เป็นชาติเลยเหรอ It was a lifetime มันนานเป็น ago. ชาติแล้ว What a life we have lived. กับชีวิตที่เราเป็นนักแค่ไหนที่เราสู้กันมาเนี่ยฮะโดยเฉพาะกับพวกนายทั้งคู่ I hope so. ก็หวังงั้นแหละฮะ Now, when things are แต่ตอนนี้ desperate, เมื่อหลายๆอย่างที่ไม่ราบรื่นแล้วก็ต้องทำตามแผนเอาไว้ หาเงินได้ไม่มา where nobody will find us. อ๋อเขาจะเราต้องหาเงินแล้วก็ต้องหาที่หลบซ่อนด้วย Where? I got some ideas hatching, but I need you with me, not against me. Both of you. โอเคตามนั้น Still, we do need money. ยังไงเราก็ต้องการเงินอยู่ Profile, especially แล้วก็ทำตัวให้เงียบด้วยอะ after Valentine. I หลังจากเหตุการณ์ในเมืองวาเลนไทน์นั้นทำให้ no ฉันอยากให้ทุกคนทำตัวดีๆไว้โอเคนะ but start turning อย่าสร้างปัญหา over the soil. โอเคดัดขอไม่ให้ใช้อาวุธก่อปัญหาในเมืองโรด Guns up.
Dutch? นั่นน่าจะเป็นน่าจะเป็นเมืองที่เราต้องไปฮะเมืองโรส What a slew of rich ลองนึกภาพคนรวยๆสิหน้าโง่แถมแห่กันมา This is perfect for นี่เหมาะกับนายเลยโฮเซ Play them like a อาจจะได้ไล่มนต์ใส่พวกมัน Thing would give me greater pleasure, but no buts. Not today. We fish and we enjoy the day. enjoy กับวันแสนสงบสุขตอนนี้ก่อนแล้วกัน Looks like law up ahead. Play it cool. โอเคเหมือนข้างหน้ามีอะไรทำตัวดีๆไว้ easy. โทษทีเจ้าหน้าที่กฎหมายที่ขังนักโทษไว้และกำลังเอาไปเข้าคุกแล้วมั้ง Hello, gentlemen. สวัสดีสุภาพบุรุษ Look what the cat drug in. I see. Well, look who it is. ดูสิว่าใครนี่ข้างหลังเงียบหน่อย We can't sort this out. How are you, boys? สวัสดีพ่อหนุ่มไงฮะ It's quite some ที่ country. นี่สวยงามอยู่นะ We like it well enough. เราก็ชอบไม่แพ้กันหรอ Hoagie McIntosh at your service. อ๋อชื่อปลอมสินะ This is my deputy Archibald McGregor. It's good to meet you. Scott? Partly. The best part. Of course. Now, tell me, sir, what did the silly, fancy fop back there do? Nothing too terrible, I trust. He was accused of running a gold mine and ข้อหา investing. หลอกลวงขุดทองอ่ะ No, I'm sure he wasn't. He is a magician. I know him. He's a fool, but he is not a bad fellow. Now, can we just... I wouldn't do that if I were you. Shit! Hi, the Anderson boys. I can't stand them. พวกมันแหกลงหนีเอง to help, my friend. Arthur. Chase wanted, man. โอเคไล่จับพวกนักโทษ Just what I signed มาเลยมาทำความดีกันบ้าง Perhaps we can discuss the fool. เพื่อสร้างความประทับใจให้กับคนในเมือง With that train. Don't let them get away. โอเคครับไล่ตามรถไฟไปจะยิงละได้ยินไหม Hurry. ต้องรีบเราต้องจับเป็นประมาณนั้นนะฮะ We're losing them. Will you relax? เร่งอยู่เนี่ยใจเย็นหน่อย Faster. Come on. แล้วอีกเลข What's your name? คุณชื่ออะไรฮะ ผมอาร์เธอร์คาร์ลแฮน Faster, Mr. เร็วหน่อยครับคุณคาร์ลแฮนได้โปรด Is on the line here. I'm doing my best. โอเค These fellas wanted for พวกนี้ไปทำอะไรมา like a son of a bitch. เหมือนพวกสวานั่นจะทำ You sure I can't just shoot him? ยิงไม่ได้เหรอ Did I not ไม่ say that? You ก็บอกว่ายิงไม่ได้ห้ามยิง What are you waiting for? I'm out here. โอ้ยไอ้นี่นะIdiot. Now get after the others. Come on. เร็วเข้า Slowing down to go through the station. Now's our chance. See if you can get alongside the train. ต้องหาจังหวะต้องโอบข้างต้องโอบข้าง Come on, you must be able to get next to it. Okay, Get okay. alongside that flat carriage. You think you can jump on there? Me? Why ผมเหรอทำไมต้องผมอ่ะ Because you ride เพราะนายเป็น like my grandmother. You are something else. เอาละมาละ Bastard. Whoa. I didn't do nothing. เฮ้ยโว้เฮ้ยโดนบีบคอเฮ้ยปล่อยด้วยเฮ้ยลบไปเลยเอาละ Come on, Mr. Callahan, I'm relying on you. รีบอยู่ Right there. อย่าใช้ปืนโอเคมาแล้วเอ้ย Come on, shitbag. Go on, Joe. เฮ้ย Bastard. เฮ้ยหลับไปซะ Bastard. Get the Hey. hell away from me. ต่อไป Where you gonna run to? จะหนีไปไหนฮะอย่าหนีด้วย Just you and me now, pal. แค่แกกับฉันละ I'm gonna ride ahead and stop the train. ผมจะขับม้าไปอยู่ข้างหน้า Come here. เอามีมีดว่ะ Didn't need to bother. อย่าทำให้เป็นเรื่องยากเลยนะปล่อยผมไปซะ Can't do that. ฉันทำไม่ได้หรอโอเคมาเลย Need some gin? Come on. โอ้เฮ้ยโอ้บาดนิดโอ้ยโอ้ไม่โดนหรอก Just subdue it. We'll take it in, all right? โอ้เอ้ย
โอเคเรียบร้อย Is everything all right in there? ข้างในโอเคไหมฮะก็คิดว่ามันยังไม่ตายหรอก Think I won the fight. แต่ผมก็คว้ามันไปได้แล้ว Just about. แค่ตอนนี้อะนะ เอาละแบกมา Bring him out here. มาแล้ว Deputy, Sounded like quite a commotion. Is that him? I sincerely hope so. Old Anders Anderson. So what now? Take him in. Come on. โอเคลุยต่อฮะ Well done. Pat on the back for me for stopping the train. Load Anders onto the back of your horse there, and we'll take him to Sheriff Gray. เอา What are you doing? โทษครับโทษครับอุ้มสิอุ้ม Go, boy. หลบไปก่อนจะมะโอเค Hey, what are you playing at? ผมไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่น Put him on your horse and let's go. โอเคครับโอเคเลยจะมะเราจะต้องไปเมืองโรสกันนะฮะไปหาในอำเภออะไรนะ He'll wake if you don't get a move on. There you go. You are a natural. All right, let's take him in. เอาละไปกัน What about the others? แล้วคนอื่นล่ะฮะ Oh, we'll round them up. อ๋อพวกนั้นเดี๋ยวเราจัดการเอง In fact, there is the brains of the operation, and that's really saying something. You're the boss. คุณ That เป็น was mighty impressive, sir. คุณเป็นหัวหน้าใหญ่แถวนี้เหรอครับ I'd hazard a guess you've served the law yourself at some point. Well, I wouldn't exactly say that. Are you familiar with the area here? คุณพอคุ้นแถวนี้บ้างไหมครับไม่เลยครับไม่เลย On your right here, these ทาง tobacco ขวานั่นคือโปเทโคเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของคฤหาสน์คาลิก้าหรือเปล่า Looks bone dry. ดูแห้งแล้งนะครับเนี่ย We are in dire need of some rain round here, let me tell you. The Grays have lived in Caliga Hall for generations. Fine people. My family's been working for them for years. Sheriff Gray's the one I know best, of course, but they own half the businesses in town. Which town? เมืองไหนอะ Roads, sir. เมืองโรสครับท่าน You don't know นี่ it? ครับคุณ Where we're headed คุณไม่รู้หรอ right ครับ now. เรากำลังไปที่นั่นตอนนี้เลย Before the war, but it ก่อน hasn't เกิดสงคราม changed. ไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกครับ I'm sure you already know of the Braithwaites. Like I said, just got down here. อย่างที่ผมบอกเราเพิ่งมาลงมาที่นี่กัน Family in these อิน parts ตระกูลใหญ่ในเขตนี้ พวกมันมีคฤหาสน์ตะวันตก awful จากเมืองนี้ people, truly awful. พวกน่ารังเกียจ They've been fighting with the Grays for as long as I can remember. Sounds like quite the place you ดูเป็น got เมืองที่ใช้ได้เลยนะฮะเนี่ยถามไปฮะหลอกถามไปไม่เชิงว่าหลอกถามหรอกก็ถามแบบปลอมตัว We're gonna bear left here. โอเคไปทางซ้ายเนี่ย All will have to use it. ทำท่าเหมือนเป็นคนมาจากประเทศมาจากเมืองอื่นอะไรเงี้ยมาจากที่อื่น Here we are. เอาละถึงแล้วครับขอต้อนรับสู่เมืองโรส Up there on your left is ข้างหน้าทางฝั่งซ้ายนั่นจะเป็นแขก very reputable. มันเป็นโรงเหล้าโด่งดังของที่นี่แหละของตระกูล We also have a general store, gunsmith. มีทั้งร้านขายของช่างปืนไปรษณีย์และก็สถานีรถไฟด้วย What more do you need? เราต้องการอะไรมากกว่านี้เปล่าฮะ And that's your friend, right? นั่นเพื่อนคุณหรือเปล่าฮะใช่เลย Okay, we're gonna stop just ahead on the right, outside the sheriff's office. Can you grab Anders off your horse and carry him in for me? เอาเจ้านี่มาจับยัดเข้ากรงต่อ This way. Hey, fellas. Mr. Gray! คุณเกรย์เราได้ตัวมาแล้ว Very good. เยี่ยมมาก ผมบอกแล้ว Passion for justice. That's wonderful. So, about my friend here, Your idiot friend is free to go. But no more trouble from you, partner. I promise you, this was all just a big misunderstanding. However, I want to thank you from the bottom of my heart. I'll pretend to appreciate that. Mr. McIntosh, it has been a real pleasure. The mostly good citizens of Rhodes, we welcome you. well, we're just honored to be here. And make รู้ your สึกเป็นเกียรติ friend มากครับที่มาเยือนที่นี่คอยดู We เพื่อน got ไว้ด้วย enough trouble from some of the residents, old timers who've gone sadly to seed and lost their dignity. How terrible. ช่างแย่เหลือเกิน Come on now. เอาล่ะไปได้แล้ว Keep this fellow on the straight เราจะไป and ดันนิสัยสันดานหน่อย Come back and see us sometime soon. Excuse me, gentlemen. Bo,
These better be ugly rumors. Is it true you were seen talking to that wretched Penelope Braithwaite? I can't thank you enough. Where have you been? Around. ไปไหนมาเนี่ยฮะ Where you staying? I'm renting a caravan on the edge of town behind the church. It's horrible, but no one comes looking. ตัวละครใหม่ฮะ Town is trapped in this interminable feud between the two families. His lot, Gray's, เขตของเขากรี Braithwaite's. และพวกกริฟวี Two old plantation houses. บ้านสองไร่เก่าแก่ Rebel gold and marrying cousins or not marrying. Arthur, มีทั้งญาติแต่งงานกันเองด้วยเหรอ looking around. See Oh. if we can find out about that. I have missed you, boys. I've heard about bounty. There's been a price on my head for 13 years. It'll take a month to find us down here, and it seems like we can have a little sport. Well, they're good bounties. Where you hear this? Some fellas I met at a camp near the state line said there was talk of it in bars in the north and west for 500 miles. There was talk of super agents or some such. Super agents. เจ้าหน้าที่พิเศษ I'd love to meet one. ฉันอยากเจอกับพวกมันเหลือเกิน Sure it is, but I couldn't not tell you. Stay out of trouble. โอเค อย่าก่อปัญหาละ ขอบคุณทุกท่านเลย โอเคอะก็เรียบร้อยละ Okay, so these โอเค เรื่องสองตระกูลนี่ที่เราจะวางแผนปล้นหรือเปล่า เอาเถอะนายจับตาดูบ้านของตระกูลเกรย์ไว้ ดูซิว่ามันมายังไง Passed by it earlier with our friend เพิ่งผ่านมาเลย Hosea. โอเค โฮเซ Find out about the นายจัดการบ้านของพวกเบสอะไรเบรฟวาลส์เบสเวลส์ขอบใจ Quite a fishing trip. still time. ยังมีเวลานะ I'm up for it. จะไปตกปลาไหม How about you, Arthur? ว่าไงอาเธอร์ Had enough of the chase for one day. เอาไหม โอเค Sure, why not? อะไรอ่ะ ไม่ปฏิเสธหรอ ไปตกปลากัน Hosea, why don't you lead us to that spot you were talking about? ทำไมไม่พาเราไปตัวที่นายเล่าให้ฟังล่ะโฮเซ Like this ถ้าชอบที่นายว่ามานะ Okay, โอเค let's see if we can ไปดูซิว่าจะมีอะไรให้น่าตื่นเต้นกันอีกบ้างไหม มาเลยเจ้ามะ All right, gentlemen. เอา Follow สุ me. ภาพบุรุษตามผมมาเลย Come on, boy. นำไปเลยโฮเซ So how far is this? ไกลหรือเปล่าล่ะลำธารที่ว่า Bit of a ride still. ขี่ม้าไปอีกหน่อย And it's not a creek. มันไม่ใช่ลำธารหรอก มันเป็นทะเลสาบ Just a different pipe. It'll be worth it. วัวโบโบ I saw some big drum and sturgeon there. Should be rock bass, bluegills, perch, pickerel too. It's a good spot. We'll see if you're as good at catching fish as you are at catching criminals, Arthur. Trelawney owes me for that. Trelawney owes everyone for something, but his information is good. Plus, we are now ingratiated with the local law. I'd say it was a worthwhile diversion all around. โอเค แล้วเรื่องนักล่าฆ่าหัวล่ะ So what Trelawney said about those bounty hunters? What you think? คิดว่าไงบ้าง Told กับ you, เรื่องนั้น I've had bounty hunters after me for years. When was the last time I didn't have a price on my head? Seems a little bigger now, Dutch. Super agents. That's just Trelawney over egging the pudding like the showman he is. Unless there's a new breed of special man I don't know about. So, do nothing? จะไม่ทำอะไรเหรอ Till I've thought it through. ไม่เยอะกว่าฉันจะตัดสินใจอย่างรอบคอบ Interesting about those two สนใจ families. สองตระกูลนั่นเอาไว้ก่อน ตอนนี้เราจับตาอยู่แล้วล่ะ Like I said นี่ when we set off, เดี๋ยวที่ฉันบอกเราจะ just start ออกมา turning the soil. หาข้อมูลทำตัวเงียบเข้าไว้ Profile. โอเค Trelawney's like a bad penny. I'm not sure how good a magician he is, but he's certainly good at disappearing when he feels like it. Where does he go? Everywhere and nowhere, it seems. We wouldn't have got Sean back if he hadn't been weaseling around down that way, though. Hey, Dutch, remember that time you found him in the outhouse? Oh, yeah. We hadn't seen him in weeks. We stopped in some dead-end town in the middle of nowhere. Don't even remember the name. You and Bill were off doing something, Arthur.
So, we pick up some supplies. I go to relieve myself. Open the door, and there's Trelawney, sitting there, newspaper in hand. Mr. Vanderlind. I say, what the hell are you doing here? And he said, I could ask you the same thing. This is the spot. Down to the left there. โอเคเหมือนใกล้จะถึงละทะเลสาบเนี่ยเหรอ Hold. โอเค Boats around last time. Be good to get to deeper water. เรืออยู่แถวนี้เรืออยู่ไหนเอ่ย Hey, those the boats you mean? นั่นเรือที่หมายถึงหรือเปล่า Good. อ๋ออันนี้ก็เรือนี้ไม่ใช่เรือนู้นเอาล่ะมาหัดล่องเรือกันบ้าง I'm sure nobody would mind if we borrowed one of these. Come on. โอเคก็ไม่มีใครว่านะถ้าเราจะยืมเรือเช็คแป๊บโอเคประมาณนี้ All right. เอาล่ะ This looks like a fine เรือนี้น่าจะดูใช้ได้เลยทีเดียว Okay. โอเค Come on, Arthur. Let's เอาล่ะเอาเถอะเอาเรือลงน้ำกัน I got a good feeling about fishing here. There's supposed to be some incredible sturgeon. Okay, here we go. เอาล่ะไปกันเลย ตกปลากัน Let me row. You boys are too old for real. คุณแก่เกินไปแล้วให้ผมพายเองดีกว่า You're too dumb for anything เอาละอาเธอร์พายฮะ For me, old man. I enjoy picking on children. Now take us to the deeper water and pray for good โอ luck. เคมันคุมยังไงนี่ทีนี้ What about stupid luck and good fish? That'll do too. Keep going. โอเคกดแตะชิปเพื่อเร่งความเร็วคล้ายๆกับขี่ม้าเลยฮะรูปแบบการควบคุมไม่ได้รูปแบบการขับเคลื่อนความเร็ว I think here's good. All right. Good luck. โอเคที่นี่อะแต่แถบ Should really come here at dawn or dusk. That's when you catch the best fish. We should use a lake lure. That'll give us a much better chance of hooking something big like a sturgeon. เอาละเลือกเป็นเหยื่อตกปลา Good old worm. Oh, worms are good for tiddlers like bluegill and rock bass, but you'd have to be real lucky to catch a sturgeon with one. Yours it is then. You heard the expert, Arthur. Let's All pick right. it up. Keep the lure moving slowly on the water so it looks like a little fish just asking to be eaten. Are you trying to make your lure look like a dead fish? They won't be interested if it ain't moving. กดซื้อปลาค้างเพื่อหมุนอย่างช้า It looks Put- like you got a bite, Arthur. Okay. Reel him in, Arthur. ๆเอ้ยเอาเร็วได้ปลาแล้วเอ้ย That feels like a bite. Got one. Shit. Got away. เอาละได้แล้วค่อยๆดึงอย่าดึงแรงเกินไปเดี๋ยวสายขาดโอเคได้มาแล้ว There you go. Well done, Arthur. โอเค A lot bigger than that. Fella told me he once saw a monster lake sturgeon near the mouth of the river, just southwest of Saint Denis. 50-pounder, he reckoned. I would like to see that. There you go. That's a nice one. เอาละ I got a bite. โอเค Got ya. Ah, I should have had that one. There, hooked him. ได้อะไรบ้างเอ่ย Hey, I reckon we call it a day, fellas. Already? You ain't been chasing down outlaws. โอเคเราไม่ได้ตกนาฮะ All right. Think we Ah. got a decent haul here. Pearson will be happy. Should we head back? We could keep the boat not too far back to camp from here. Good idea. Could be useful. What about the horses? แล้วม้าล่ะ Find their way back.
เดี๋ยวว่ามันจะหาทางกลับมาเองแหละ That was fun. Thank you, boys. Now, Hosea, Yes. how about a song? ขอสักบทเพลงได้ไหม I got one. โอเค มีเพลงละ I asked that gal to give me some. Ask that gal to give me some. She says, wait till the taters is done. I couldn't wait till the taters was done. I couldn't wait till the taters was done. Threw her on the floor and knocked off some. I wish to God I'd have passed her by. I wish to God I'd have passed her by. Taters got burnt and so did I. โอเค เป็นบทร้องทั่วไปฮะ That was pretty good. But you know, what song we should be singing? What? Well, look at us. 3 mariners. Of course. Well, we be 3 poor mariners newly come from the seas. We spend our lives in jeopardy while others live at ease. Shall we go dance this round, round, round? Shall we go dance this round, round, round? Hey, that is a bully boy. Come pledge me on this ground, round, round, round. We care not for the martial men that do our state's disdain, but we care for the merchant men that do our states maintain. To them we dance this round, round, round. To them we dance this round, round, round. And he that is a bully boy, come pledge me on this ground, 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 ground. Oh, bravo! Bravo! Well, you know, we should not let the folks back at camp think that we had too much fun. Indeed not. ถึงหรือยังนี่ โอเค ใกล้ถึงละแคมป์อยู่ตรงนั้นฮะ เอาละถึงแล้ว All right. I think I mean, we're gonna be okay. I know. พูดให้กำลังใจ I อยู่ always know. Whenever I got you two by my side, things are gonna be just fine. This place will be good for us. ที่นี่จะเหมาะกับพวกเรา Anyway. I hope so. หวังว่างั้นล่ะ Well, เอาละไปดื่มด่ำกับบรรยากาศนะ I'll give these fish to Pearson. You know, I think I've heard enough of your opinions, miss. Is that so? Arthur, how you been? I've been real worried. what do you want? จะเอาอะไรเหรอ Don't be like that. Just a few bucks. I'm short. Get lost. Well, I'll go try someone with a heart. You do that. Okay, I'll catch you later then. Yep. Okay. Herr Morgan. In the Navy? Yeah. เอาละ The ladies สวัสดี Josh. How are you enjoying yourself here? Well enough, I guess. And you? Well, it turns out the pursuit of freedom is not a cheap business. Not for us, and not for some of the locals. Sharking already. I prefer to call it banking. You ain't the one handing out the beatings. No, but I am the one feeding the women and children in the camp. What choice do we have, Mr. Morgan? I don't know. Well, come on then. Tell me who. Here's the list. Refinery worker turned hunter by the name of Vinton Holmes. You'll find him up in the hills north of Strawberry. An apprentice undertaker. This one working in Rhodes. His name was Gwen Hughes. And how many of them do มี you กี่คนเนี่ยฮะ pay? With enough encouragement, both of them. โอเคครับ มีคนต้องให้ไปทวงหนี้ต่อ
แต่ก็ถือว่าเป็นภารกิจย่อยแล้วกันมาลุยภารกิจหลักกันต่อฮะเราต้องทำอะไรหรือเปล่าโอเคโซนเนื้อ Say whatever you damn well please, but I tell you, if I don't get out of here soon, I'm gonna kill somebody. And if you don't stop hissing at ว้าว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  You come near me, sailor, and I'll slice you up. you put that knife down or you're gonna be missing a hand. What is wrong with you? เป็นอะไรเนี่ยฮะ Chopping vegetables for a living. Oh, I'm sorry, madam. Was there insufficient feathers in your pillow? I ain't lazy, Mr. Morgan. I'll work, but not this. Well, ain't cooking work? My husband and we shared the work. All of it. I was out in the fields. I can hunt, carry a knife, or use a gun. But I tell you, you keep me here, I'll skin this fat old coot and serve him for dinner. Watch your damn mouth, you crazy goddamn fishwife. No! โอ้โหพอแล้วทั้งคู่เลย Well, come with me then. ทั้งกันมากับผมเลย Out there, เราจะออกไปข้างนอกกันใช่ไหม with the man, ไปลุยกับผู้ชาย so be it. งั้นก็ท Do more than just hunting. ำเราไม่ได้ออกมาล่าอย่างเดียว เราก็ตามถูกล่าด้วย Now, so they got guns of their own. I ain't afraid of dying. ฉันไม่กลัวความตายหรอกนะ Good. งั้นก็ดี You need anything, Mr. คุณต้องการอะไรไหมคุณเพียร์สัน Maybe me and Mrs. Ad are gonna take a little ride. Yeah, sure. Here's my list. And รายการ can you post this letter for me? โอเคช่วยส่งจดหมายให้หน่อยนะ Sure. Come on, princess. เอาละมาเลยครับ Are you coming with me then, woman? จะมาหรือเปล่าครับSo I've graduated from chopping vegetables to shopping. Shut your goddamn mouth. โอเคไปครับไปซื้อของกันในเมือง Yeah. You cool down then yet? จะยินบ้างหรือยังครับเนี่ย I guess. ก็คิดว่าละ I ain't no skull. แต่ฉันก็ไม่ใช่แม่ครัวนะ Sure as hell ain't taking orders from that sweating อ๋อ อันนี้ halfwit. เข้าใจอยู่ Guess we all gotta do our share, princess. Where's that letter? Are you reading his mail now? Oh, robbing and killing's okay, but letter reading's where we draw the line. Here. อ่านจดหมายให้ฟังหน่อย Dear Aunt Kathy, You are something else. I haven't heard from you in some time, so I pray to the Lord above that เขียนจดหมายถึงป้า your health has not deteriorated further. Blah blah blah. It's boring. Ooh. Wait a sec. นะ Listen to this. อันนี้ต้องฟังอะไรเหรอ Since we last ตั้งแต่ที่เราติดต่อกันล่าสุดนั้นผมได้เดินทางไปทั่วสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองไม่น้อยเลยอ๋อเหรอ ก่อนป้าจะถามผมว่าผมก็ยังไม่มีผมยังไม่แต่งงาน อะไรเนี่ย Look, we're all hiding behind ทุกคนมีความลับกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย And what's this? Return to Tacitus Kilgore. Oh, that's Dutch's idea. น่าเป็นความคิดของดัชอันนั้นนะ Sent to the same alias. Whenever we set up somewhere new, Strauss, he heads into town. Tells them to start expecting mail from a Tacitus Kilgore, or whatever they changed it to. Here, give me that back. We got work to do. โอเค ประมาณนี้ฮะ Careful now. ใกล้ถึงเมืองแล้ว เมืองอยู่ข้างหน้าแล้ว โอเค เอาละ Hey, watch it. โทษทีจอดตรงนี้เลย Burns poor horse got bit by a snake. His balls blew up. Okay, here we are. So, what's the plan? แผนว่าไง Shopkeeper, will you? ว้าวจะบ้าหรือไงเนี่ย I thought we
was outlaws. Outlaws. นอกกฎหมายเหรอ Idiots. ไม่ใช่พวกงี่ We เง่า rob fools that rob other people. These people, they're just trying to get by. So you head on in there and you buy us some food to eat. And no guns. You're sure? This time, there'll be time for killing soon enough. What are you doing? I'm gonna go check the mail. Nothing exciting. ไปส่งจดหมายฮะเอาละไปส่งจดหมายกันทีนี้สวัสดีครับมาส่งจดหมาย How's Can I help you, mister? Yes, I would like to post a letter. All right. โอเค Okay, no trouble. Thank you. ขอบคุณ Bye now. Howdy, partner. เอาละกลับไปที่เกวียนกันทีนี้ I birthed foals with more strength than you. Hell, my sister's newborn had more strength than you and ใส่อะไร came out bright blue. I'm trying. อ๋อ Harder. เซรีอะไรเนี่ยโอเคช่างเหอะไปดิขึ้นเกวียนเลยฮะ I think this is everything. Thanks. Here, take that for yourself, okay? Thanks. Well, give it back then. Jesus. I didn't ask for his goddamn help. Why don't you drive? ทำไมไม่ขับล่ะ Come on, Okay. lady, get a move on. มาเร็วคุณผู้หญิงเราต้องไปละ Sadie. Not เรียกฉันว่าเซดี้ไม่ใช่คุณผู้หญิง Yeah. So, Okay. you get everything? ได้ครบทุกอย่างแล้วใช่ไหมก็คิดว่างั้นแหละ And some new clothes. แถมเสื้อผ้าใหม่ด้วย Start. I can wear what I damn well want. Like I told you, my husband and I shared all the work. I wasn't some little wife with a flower in her hair baking cherry pies all day. Yeah, I don't doubt that. You sure look the part now. Won't be long before you're smoking cigars and playing the harmonica. I'll have you know, I used to love playing the harmonica before. Well, my house and everything I owned got burned to the ground. I know. I'm real sorry. เสียใจด้วย What you เกี่ยวกับknow. ที่นะ Maybe I'll keep my eye out for บาง another. ที I don't want no pity. มันไม่ต้องการความเห็นใจเหรอ่ะ Treat me equal and know nobody's taking nothing. เซดี้ร้องขออะไรนี่ร้องขอฮาร์โมนิก้าจากคุณไอเทมที่ร้องขอ Ever again. Just don't kill the camp cook. Hey there. Hey. วันนี้อะไรอ่ะ What you folks พวกนายกำลังจะไปไหนกัน Just heading home. ก็กลับบ้านไง You're in Lemoyne Raider country. Keep it cool. You need to pay a toll Alright. to pass through here. ไอ้พวก Oh, I don't ไอ้พวก think so. ไอ้พวกเก็บค่าผ่านทางเหรอ So, how about you pull over right now? Pull over. That's what I said. Hey, how's about this? ทำอะไรเนี่ย God damn it. โอ้ Get moving now. Whoa. What the hell was โอเค They was gonna rob us. พวกมันจะปล้นเราไหม new pair of pants? Think you're landing Ricketts? Oh, shut up. ทำอะไรเนี่ย I'm gonna หลบไป son of a bitch down. อุ้ยขอโทษ Well, you wanted เอาละต้องสู้ละ action, lady. Now you got your wish. You okay there, Sadie? Of course. You done? รีโหลด I don't remember asking you to prove it. โอเค See? Got Lenny still standing now. Only one man a goddamn ผมอ่ะจะหนีไปไหน We're good here. Lady, you are enjoying this far too much. ผ
โอเคเอาละเรียบร้อยสักทีพวกนั้นคิดจะปล้นเราเองนี่ Pass those reins here. Why? Because you've caused enough trouble มา already. เดี๋ยวขับเอง I'm fine. We showed those bastards, huh? อ๋อกดคอนโทรลค้างเพื่อถอยเกวียนได้เหรอ ผมกด S ต่อเลย Clearly planning to bushwhack us. You did good. But that's a lot of mess to make near camp. Can't you go any faster? Hope it don't bring anyone sniffing around. บอกว่าควรจะไม่มีใครตามสืบนะ Maybe, if he asks. But maybe not. Careful. โทษทีเลยป้าย วัวแต่อ่านซับขอไปเนี่ย Raiders? Yeah, something like that. Who knows? Anyway, don't you go ribbing Pearson about that letter. How dare you? I wouldn't dream of it. Right, you wouldn't. I have traveled widely, making no small name for myself. I won't be giving you no mail to post anytime soon, that's for sure. I just want to peek in that journal of yours. The mind boggles. Not a chance. เอาละซื้อเสบียงมาแล้ว โอเค You didn't get yourself killed then, Miss Adler. Not quite. Well, I'd like to say I missed your refined conversations, but I'd be lying. I enjoyed myself out there. Yes, Mrs. Adler did okay. At shopping? Yes, that's shopping. Thank you, Mr. Morgan. Don't mention it. ไม่จะ I เป็น will หรอก ride with you again, Mrs. Adler, if you will ride with me. Maybe. If you prove you can handle yourself. Well, they say I lack finesse, but I ain't afraid of gun smoke. We got this, Arthur. You've already done me a big favor today. Okay, Miss High and Mighty. And nice pants, by the way. Shut up. เอาละ Hello. หวัดดี We should go fishing again soon. That was fun. ใครเรียก I needed that to clear the mind after everything. เรียกเหรอ How are you? Live. ก็ยังดีอยู่ฮะ Fine. Let me ask you a question. If I was to kill Miss Grimshaw, would Dutch be mad? I think, as a general rule, Dutch likes to avoid murder within the camp. I mean, there was that one time, but he was a traitor. But Miss Grimshaw, well, Dutch has a soft spot for her. I thought as much. Was she always like this? I ain't quite old enough to know. No, of course. So as long as you've known her, She's always liked her swill of vinegar. I'd like to give her a swig of arsenic. We'll just do it discreetly. I will. You fancy a game of dominoes? เล่นโดมิโนเหรอ Not. If I'm playing with you, she'll leave me alone. ชวนเล่นเกม Can't believe the dominoes survived Blackwater, but my necklace didn't. Oh, yeah. เหมือนก็เคยเล่นจำได้ว่าเคยเล่น แต่ไม่รู้ว่ามัน I stole that one. แต่ไม่รู้ว่าเป็นการพนันด้วย Another easy enough. I'll keep my eye out for you, too. ห้างั้นเหรอ โอเค งั้น เอาตัวไหนดี งั้น ถ้าออก5เราก็น่าจะออก53เอานี่ไป โอเค54งั้นก็ต้อง4ต่อ43ไม่ดีเอา34แล้วกัน มันใส่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะตามลำดับการเรียง4งั้นเหรอ4-1เลย ไม่มี1แน่นอน คิดว่าโอ้มีเหรองั้น3โอเคเรามี3อยู่ใส่ไป36 We're in some trouble, my friend. Great. Here. 6เลยเหรอ62
Nothing on this one. ต้องจั่วเพิ่มมา Hosea and Dutch have got that twinkle in their eyes again. That usually means trouble. You're telling me. ไม่ต้องจั่วนี่นะมันมีตัวเลือกอยู่โอเคชนะ Good for you. หมดก่อนชนะโอเคอะ Nothing for you. โอเคไม่เลยละขอบคุณสนุกมากเอาละชอนจะพาไปปล้นไหนอีก So, tell me, is your people, Jacobites or English lovers, Arthur? ราชวงศ์อังกฤษเหรอ People were peasants. We had no time for politics. ฉันไม่มีเวลามายุ่งเรื่องการเมืองหรอกนะ Dad would say that no politics was politics. That old world bullshit, it ain't got no place here. Why? Because there ain't no judgment here. Most folks hate the Negroes, they hate the Redskins, the Jews, even us Irish. You ain't so free of politics. I hate everyone just the same. Well, in that case, you're gonna want what I just found for us. What's that? I was riding around a couple of days back. I come across this old cabin. ผ่านกระท่อมหลังหนึ่งเจอไอ้พวกงั่งเมากันได้ทีเลยอะ Nothing of it. แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก I come across this แต่พวกนั้นก็ down the river. He tells me they're a stick-up crew. Says they hit a train a couple of days back near บอกว่า Emerald จะ Ranch. ปล้นรถไฟเหรอ This fella he was, shared a bottle we did. Then I robbed the bastard blind. คนเมามักจะปากพร่อยอะไรได้ง่าย Not the, if he's right, it'll be a big haul for us. I saw 3 of them, maybe more, but I reckon you and me, we could take them real แต่ดัช easy. บอกไม่ให้เราสร้างปัญหาอะไรนะ What the hell? โอเคงั้นอย่าให้จับได้แล้วกัน Them sons of bitches think they're mean. They're about to get a lesson in mean. โอเค Just keep your cool, you hear me? ไปกันเลยฮะงานนี้วางแผนการปล้นต่อ All right. หาตังค์ด้วยตอนนี้ Do this. 'How far is this place? ไกลเปล่า It's a bit of a ride. ต้องขี่ม้ากันอีกหน่อย ไม่ไกลเลยหรอกนะเราก็ไปทางเหนือไม่ไกลจากเขตของรัฐหรอกโอเค So, แล้ว what were you doing? นายขี่ม้าไปเรื่อยแถวนั้นทำไมอะฮะ Sniffing around. ก็สอดแนมเรื่อยเปื่อยแล้วมองหาโอกาส ฉันมีดวงกับเรื่องเนี้ย Dutch is always honored us to get out there and bring in money, ain't he? And rightly so. ก็จริง I ain't like some of them others back there, sitting around waiting to be told. I go after it. I see you sitting around plenty. I mean, I don't need no coddling like the rest. Dutch knows my value to the cause, as from the moment I met him. You tried to kill him, if I remember the story right. And he kept me around, didn't he? He saw something in me. He said as much. I'm sure. Dutch is good at seeing things in people. And while we're talking about money, you are clear on how this works. We split half, other half goes to the gang. Dutch keeps all our savings hidden in a safe spot outside camp. Yeah, I know. How many times you have to tell me? โอเค What's that box by his tent for then? Camp funds. กองกลางแคมป์เหรอ supplies, เสบียงอะไรต่าง The fact you don't know that suggests you clearly ain't put much in it. I always pay me way. Don't you worry. You're sure you scoped this place out right? Yes, see? That's why I wanted you along for this. You're still a doubter. I ain't just some dumb kid. I've lived a lifetime of shit already. And you sure don't keep it bottled up inside. What about that train job with the oil wagon? Made a good show in there, didn't I? You got knocked out. Ah, that's what you choose to remember. We got paid. We got out of there. Got knocked out in Blackwater, too, didn't you? Now that was bloody chaos. Did you get split off with Mac? ๆแยกทางกับแม็กเหรอ I lost you boys at some point when he was getting out of town. They caught up with Mac a couple of days after. Davy was finished by the time we got up the mountains. Jenny didn't even make it that far. Those bounty hunters strung me up, beat me, pulled teeth, burned me feet. I didn't breathe a word about nothing, I swear. Good.
And it's time folks stop giving Dutch a hard time about all that Blackwater business, if you ask me. The man's not a fortune teller. You can plan, you can use your head, but you never really know what you're walking into. Yep. Folks always want to blame someone when things go wrong. How far is it now? อีกไกลหรือเปล่าเนี่ยฮะ Too much further. ไม่ไกลละ Be worth it. ทำไมมันคุ้นจังเลย You need this, Arthur. I don't even know that I'm here to no more. All right, that'll have to wait. We're nearly there. Hard left coming up. All right, it's going to be off the road up ahead. Up here, Morgan. วันนี้เหรอโอเคแล้วไหนต่อ Let's leave the horses here and go the rest on foot. โอเคเอามาไว้ตรงนี้แล้วก็เดินไป Here, I'll deal with them. Let's make sure we keep one of them alive to tell us where they stashed the money. Hope you know what you're doing. หวังว่าแกจะรู้นะว่าทำอะไรอยู่นะเนี่ยเหรอLook, there's one of them outside. This is good. It is? Leave it to me. I'll do the talking. You hang back. โอเค Hey there! Whoa! Whoa! I'm gonna give you about 5 seconds to get the hell off my property, boy. Look, don't want no trouble. Just thought you might like to know we passed a big posse of lawmen headed this way. About a dozen of them coming up east. What? Where? Right here. Heads up, Arthur. โอ้โห The rest of them. เอาละลูกซองคางเหวี่ยงมาอัดช่องว่างรวดเดียว Hey, put a hole in that something. What the hell, Arthur? Who's going to tell us where the money's stashed now, huh? All right. Guess we should give the place a look, see what we can find. โอเคคนบ้านฮะงานนี้ปืนอะไรนี่คนแป๊บเอ้าปืนหายไปแล้วเหรออะไรเนี่ยในนี้มีอะไรไม่มีอะไร Ah, damn it. There ain't much. ลองเก็บของข้างใต้ Back to camp. Should have kept one alive. เฮ้ยปืน Double Action ลูกโม่อัตราการยิงสูงอยู่นะเนี่ยทำภาษาซะหน่อยโอเคเรียบร้อยเฮ้ยตั้งเก็บมาเลยกระสุนลูกโม่ทั่วไปเก็บมาการ์ดบุหรี่เก็บมาเถอะมีอะไรอีกไหม
โอเคลูกซองไม่กดเดินติดอะไรเนี่ยโอเคเรียบร้อยสักทีครับเดี๋ยวอะไรวงกลมขาวๆมันคืออะไรวงกลมขาวๆน่าจะมีตัวละครใหม่เรียกม้ามาก่อนตอนนี้ฮัลโหลอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมรถมันเป็นอย่างงี้สวัสดีครับ What the devil are you looking at? มองหาอะไรฮะ I'm sorry. โทษที No, I'm sorry. ไม่อะผมขอโทษเอง I'm ruined. ผม Ruined! มันพังแล้วอะไรยังไง It's a disaster. มันหายนะชัดๆเลย Who wants to see a woman wrangle wild animals who doesn't have any bloody wild animals? Come to America, they said. Come to the land of opportunity, they said. Sod you, Daddy, I said. I'm going to America to make it on the stage. I didn't want to be in the army. Ooh, now look at me. The old git will have a field day. I didn't really understand. ผมไม่เข้าใจอะไรสักคำเลยนะฮะผมมีการแสดงหญิงสุดแกร่งที่สุดในโลกเลยอะนักต้อนสัตว์ที่ใครดูแลเหล่าสูรร้าย Of course I was the bloody woman. Look at me. It's the stage. Grease paint. Tears. No one wants to see a man wrangling wild animals. And no one wants to see a woman wrangling nothing. Can I borrow your gun? I want to shoot myself. You see, I'm buggered. Why? ทำไมฮะแต่กับผมมันหนีไป I'm buggered. What escaped? ตัวอะไรหนีไปบ้าง Priceless random เสือพยัคฆ์ from the slopes of the Hindu Heights. A fantastic, elusive zebra ม้าลายสุดอัศจรรย์ from the plains of Ongo Bongo by the shores of the Limpopo. And a magnificent lion สิงโต from ล the grasslands of Tanganyika. ำสิงโต They're pretty hard to come by. โอ้โห Listen, friend, help a fellow out, would you? I'm beyond desperate. If you see any of them, will you bring them back here? If I see a tiger, ถ้าผมเจอเสือเจอสิงโตเจอม้าลายเดินอยู่แถวเนี้ยนะ Well, I believe the zebra's up near Larned Sod. Distinctive creature that he is. I'll make it worth your while. all right, madam. It's bloody Margaret, not madam. แต่งตัวเหมือนผู้หญิง Margaret. Mistress of fucking danger. เอาละมาตามหาสัตว์ที่หายไปกันฮะซึ่งรับรองว่าการจะจับเป็นสัตว์ที่เป็นประเภทจับเป็นสัตว์ประเภทเรียกว่าไงประเภทกินเนื้อนั้นคงรับมือได้ยากแน่นอนตอนนี้เราไปตามหาสัตว์ตัวแรกกันครับดูซิว่าจะเป็นตัวอะไรเอาละถึงละไอ้สิตัวอะไรที่เราต้องตามหาม้าลายอยู่แถวนี้เหรอนั่นหรือเปล่านั่นไงม้าลายโอเคมานี่เลย What they done to you? มานี่เลยจะม้าลายโอเค Your stripes better not rub off on my pants. โอ้ยอะกลับไปกันทีนี้ได้ม้าลายละม้าเรามาด้วยนี่เสียงม้าลายเหรอเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมตัดไปถึงตัดเดี๋ยวตัดไปถึงตัวนั้นเลยฮะประมาณนั้นเลยเอาละมาถึงแล้วเอาม้าลายมาส่งแล้วครับ Well done. โอเคเรียบร้อยแล้ว You found him, our zebra. Well, you can call him that.
Although he's as much a zebra as you are a lady animal wrangler. Oh dear, you're missing the point, aren't you? It's an illusion, a trick of the eye to bamboozle the senses, confound comprehension. Hoodwink your audience? Hoodwink? Our audiences? Dear boy, don't be so dreadfully literal. No one will pay for the truth. They only pay for deception. The allure of the stage, dreams and reality. What is the greater conjuring trick? Lassoing some poor beast on the plains of mumbo-jumbo land and shipping it here so it can dance the polka? Or turning, there, in the glare of those arc lamps, something mundane into something extraordinary? It's the difference between prose and poetry. It's alchemy. We're selling dreams, dear boy. Well, as long as you don't pay me with tickets. Okay. Yes. Well, it's not everyone's cup of tea. And speaking of my payment. Of course. I shall make it worth your while. หวังว่าคุณจะจ่ายให้นะ First, we shall need the whole menagerie back before we can think about that. My assistant's gone for the tiger. Tiger? เสือ And taken our remaining lion in case it could lend a paw. They're down there on Caliga Way. Please, I hate to ask. All right. โอเค จะทำอะไรก็ทำเอาละเดี๋ยวสิว่าเราจะตามล่าเสือกันต่อฮะทีนี้พิกัดมันบอกคือตรงนี้โอเคงั้นเราจะมาร์กมาตรงนี้ว้าไปเลยเจ้าม้า Come on. จะได้เดินทางอย่างง่ายดายโอเคไหนเจ้าเสือมีคนอยู่ในกรงอ๋อไม่ใช่คนอยู่ในกรง Hey, mister. ไม่ใช่คุณผู้ชายหมายถึงคุณผู้หญิง Did, คือ tiger? คุณทำเสือหายใช่ป่ะ No, I found เรา your caravan ผม down เจอกคาราวานของคุณอะ Margaret said that you might need a hand. Oh, you weren't wrong. That tiger's missing. I sent our best lion out to find him, and now he's missing too. It is a right old predicament. You're lying from Timbuktu, weren't you? From Valentine, I think. He might be more of a kind of dog than a lion, but in a certain light, a fella could never tell. Of course. ไงละมันไปทางไหนอะ Them shrubs over ต้น there. ไม้แถวเนี้ย Okay. โอเค Why don't you hop up on the wagon and I'll see if I can find his track. ทำไมไปอยู่บนเกวียนอะเดี๋ยวผมจะตามรอยหาเอง That first set of shrubs, that's where I lost sight of him. I got it. โอเคเดี๋ยวหาให้แล้วต้องรอยเสือนี่เปล่า Got the trail. These are paw prints. มีรอยเหมือนข่วนแถมมีรอยอุ้มเท้าด้วยชัดเจนแล้วก้มต่ำไว้ก่อนตอนนี้กลัวสัตว์เห็นไม่กลัวเสือเห็นเดี๋ยวโดนกัดแล้วก็อย่ายิงเสือด้วย You paint this dog? There's some pigment here. ทาสีใส่หมาด้วยเหรอนี่ไม่ใช่เลือดแต่นี่มันสี Looks like blood to me. แล้วก็มีคราบเลือดด้วยทีนี้มันจะพาเราไปไหนเนี่ยเหมือนมันหิวด้วยนะเนี่ยเห็นคราบเลือดอย่างเงี้ย What's this? นั่นอะไรตัวอะไรตายหมาใส่ขนฟูของสิงโตเจอหมาของคุณแล้วหมายถึงอดีตหมาอดีตสิงโต Oh, where's the rest of them? I think a cougar took him. That'd be Stripey. And I always thought they got along. Your tiger is a wild cat? เดี๋ยวเรียกมันว่าเจ้าแมวเนี่ยนะ What else?
You still need it back? Oh, yes, sir. She's our star attraction. Well, let's hope it wants the other half of its dinner. เอาละในเมื่อหมาตายแล้วก็คงต้องเอาซากหมาไปเป็นเหยื่อล่อแล้วทีนี้ The other half? Really? I'm gonna put him in your wagon. ผมจะไปต้องเอาไปใส่จริงฮะ Oh. ไม่มีเวลาหาเหยื่อเพิ่มเติมละ Behind that log, then. Okay. เอาละเป็นเหยื่อล่อ Stay down. โอเค Don't be too far away. หลบแป๊บ I went out to find a tiger. Cougar, you mean? And I end up losing a lion. Yeah, dog. Ain't having any luck. Well, if that's what you're dealing with, you didn't have any luck to begin with. Cougars and dogs. Hey, it ain't what you got in this life. It's what you make of it. Well, that's very wise of you. Especially when you're lacking zebras and tigers. Hey, keep your head down. โอเคก็หัวต่ำไว้มันกำลังมา Look, I really โอ้โห dog. ม้า Like I said, อย่าตะปบม้านะเว้ยเงียบก่อนเงียบก่อนโอเค Oh, well, I guess she's real hungry. She's feral. ไปสาดูได้ด้วยเอาละผมจะไปปิดประตูเองเอาละค่อยๆอย่าให้มันเห็นอย่าให้มันได้ยินอย่าให้มันรู้ตัวว่าเราอยู่ด้านหลังปิดประตูค่อยๆนะโอ้น่าจะหยดน้ำมันใส่ประตูหน่อยก็ดีนะมันจะได้ไม่มีเสียงโอเคเรียบร้อยละ Let's go. We got her! Okay. Drive, will you? And I'll keep an eye on her. Sure thing. โอเคไปด้วย Let's get her back to Mr. Margaret. She's still eating. I would have thought, since they was close and all. Well, wild creatures turn on each other. Seeming friendly one minute, dinner the next. Viciousness comes easy. I mean, I should know. I've run with a few of them myself. Is that right? No, not really. Hey, I realize I ain't properly introduced myself. Sally Nash. ซอลลี่เนชเหรอผมอาร์เธอร์มอร์แกน Yes, sir. Tell me, Miss Nash, how you end up in this racket? มาลงเอยที่นี่ได้ยังไงฮะ Guess it's always been my inclination, you know? Wild beasts and the like. I met Mr. Margaret, we got to talking, and you can probably tell, in this field, he's the ace of spades. He's a card, all right. It's my modest hope, one day, to be the world's second bravest woman animal wrangler. I'd say you got that sewn up and then some. You think? I hope so. Top 5, at least. Depends on how many more fellers throw their hat in the ring. Maybe one of these days, the best female for the job will actually be a female. Oh, I don't know if that'll ever happen.หมดบทสนทนาหมดหรือยังนี่จะได้ตัดน่าจะหมดแล้วผมตัดเลยกันนะ Here, when the dust was up, be careful or you might get wrecked too. Okay. โอเค You ฮะ know the only thing to do in a dust storm is wait it out. Mr. Margaret's a lot of things, but best female navigator ain't one of them. I imagine you're right about that. We was tearing around here, looking for any kind of landmark when over we go. Whole caravan toppled. Found each other and some shelter, but when the wind died down, the animals was gone. And now they're back. Some of them, at least. Thanks to you. You would have managed it yourself. I just helped you along. You ever want to get in the sideshow business? สนใจธุรกิจการแสดงไหมเหรอ Like you. I'll leave the professional theatrics to better women than me. น่าจะใกล้ถึงละ
โอเคถึงแล้ว There it is, the caravan. กองคาราวาน If you wanted to. Mr. Margaret! Mr. Margaret! Aha! I see you found each other. Sure did, Mr. Margaret. Jolly good, jolly good. You know, tarring and feathering a donkey is one thing. I beg your pardon? It's grease paint, makeup. But playing dolls dressed up with a wild animal, you're gonna want to be a lot more careful. Strappy ate King, Mr. Margaret. I saw her do it. I always thought they got along. Oh, she liked him just fine. She licked her chops and asked for seconds. Hey, speaking of which, you got any more word on that เอาละ runaway ทีนี้ lion? สิงโตหายไปไหน Pay me for these misfits. Look, I'm well aware that we're not Royal Command performance material. Daddy, you were right, goddamn you! But a cowbarn in Rhodes is hardly Drury Bloody Lane. You got any word on the lion? Yes, I've got word on the lion. Shit is the word. Someone saw him near Emerald Ranch. As you know, we're lately very short on lions. So, I'd be very grateful. All kinds of grateful. There's only one kind of grateful I care about. So long, mister. อย่าลืมจ่ายเงินด้วยละ Be a dear and fix me a gin. เอาละไปล่าสิงโตกันทีนี้ตัวสุดท้ายอยู่ที่เขตชุมชนเหรอเอาละสิงานนี้ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนเขตชุมชนที่มีสิงโตไปเพ่นพล่านสงสัยเขาต้องเลือกอาวุธแรงๆแล้วเจ้ามาเร็วรออยู่นั่นเนี่ยมาหรือยังเจ้ามา โอเคไปเลยฮะว้าไปเลยพอล่าสิงโตเสร็จแล้วก็จะปิดคลิปเลยทีนี้โอเคมาถึงละฮัลโหลสิงโตอยู่ไหนสวัสดีครับเห็นสิงโตหลงทางเปล่าขังมันไว้นี่แน่นอนWhat's the ruckus, boys? Get back! We ไป got a cursed creature in here. สัตว์ถูกสาปมันไม่ใช่สัตว์ถูกสาปนั่นมันสิงโต It looked like a lion to me. That's a dog in there. A dog? หมาเหรอ You excuse me. โอเคงั้นช่วยหลีกทางให้ผมทีฮะ Step aside. ถอยไป What? อะไรนะ Said ผม step บอก aside. ให้ถอยออกไปเดี๋ยวรับมือเองเอาละขอเข้าไปหน่อย Yeah, boy. พูดสิงโตก็น่าจะเป็นสิงโตจริงๆนั่นแหละอาเธอร์ไม่กลัวบ้างเลยเหรอเนี่ยดูไม่เหมือนหมาเลยสักนิด Come here, boy. มาเร็วจะมาน้อย Go home. มาแล้วไอ้หนูโอ้โอ้มันออกไปแล้วเชี่ยมันหลุดออกไปแล้ว Look what you done! ไม่นะ Bitch. โดนจนได้ I'll take care of this. โถในนี้เหรอตามรอยสัตว์ตายไหมฮะเฮ้ยสิงโตอยู่ไหนโอ้ Sweet mother. โอ้แย่แล้วสิกราฟิกระดับนี้ กราฟิกขนสัตว์โอ้ยผมยังใช้การ์ดจอค่ายแดงอยู่ขออภัยด้วยฮะโอเคโอ้โอ้โชคดีที่มีปืนรัวไม่ได้ปืนพกรัว Woo, he got it! He shot the thing! Is it dead? I pray that thing's a goner. เสียใจด้วยครับที่มีคนตาย Whoever owned that beast's got some answering to do.
เอาละเราได้สิ่งที่ต้องการละทีนี้ก็นำหลักฐานไปส่งว่าสิงโตเราจะไปต้องจัดการเพราะไม่มีทางอื่นจริงๆไม่ยากถ้ามีปืนถ้ามีลูกโม่ประเภทรัวใส่ให้หมดเลยฮะอย่ายั้งOdysseus returns. Sally, get the cages ready. Yes, sir, Mr. Margaret, right away. Man eating สิงโตคุณอ่ะมันเขมือบคนไปเลยนะคุณไม่ได้คิดเลยเหรอว่าจะเป็นประโยชน์ This time the animal was actually real, you moron. Steady on. I clearly stated that we were looking You for... haven't clearly stated anything in all the time I've known you. That could have been a goose for all I A know. goose will hardly get them to their feet for the curtain call. Bring on the king of the beasts, on the other hand, and they feel the roar. And they, well, look about as surprised as you do. What have you done with him, if you don't mind me asking? I killed him. ก็ฆ่ามันไปแล้วไงมันตายแล้ว This is Ramo, boy. Well, it was him or me. Now, pay me. Yes, of course, of course.จ่ายมาซะ That's the thing. And what a treasure it is. You're a lucky man, sir. Very lucky man. From the mines of El Dorado. หยกหรือเอเมอรัลนี่ Forest, as clear ก็เป็นเพชร as the Amazon, and as dear as all the gold in the Andes. One man's labor is but a trifle compared to this jewel's มันคือมณี true value. Wait, อะไร I shouldn't. What would Daddy say? Your daddy ain't here, and we had a deal. Yes, of course. A promise is a promise. สัญญาต้องเป็นสัญญา Get the wagons moving. Ain't we waiting for the lion? He's in the great hunting ground in the sky. Good day, sir, and thank you. But we really must be getting along. Yeah, I won't keep you. So long. โชคดีอะ So long, Mr. Morgan. Next time you see me, I'll be topping the bill, I promise. โอเคฮะ Or at least I'll be on the bill. ได้มรกตแต่มันคือมณีนั่นแหละฮะประมาณนั้นเลยเนี่ยเอาละครับถ้าใครชอบก็ยินกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยมาทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปอย่างมากเลยโอเคนะถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับเกม Red Dead Redemption 2 พาร์ทนี้เราเจอกันใหม่พาร์ทหน้าครับบายฮะโอเค